Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕр низӕй рынчынтӕн хостӕ ӕлхӕнынӕн рахай кӕндзысты 75 милуан сомы. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Бутаты Хъасболат. Бӕрнон кусӕг депутаттӕн радзырдта 2002 ӕмӕ 2021 азты бюджеты фӕдыл фыст федералон закъонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгтӕ та фӕкъаддӕр сты 333 милуан сомы бӕрц. Уый баст у сӕнуадзӕн акцизты ӕфтиӕгты бӕрц кӕй фӕкъаддӕр, уыимӕ. Уымӕй уӕлдай фӕфылдӕр уыдзӕн бюджеты хардзгӕнинаг хай 3 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы бӕрц. Уыдонӕй 2 миллиард ӕмӕ 542 милуан сомы сты уӕлӕмхасӕн федералон ӕхцайы фӕрӕзтӕ. 756 милуан сомы та хардзгонд ӕрцӕудзысты социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм къабӕзтыл сӕ бюджетон ассигнованитӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн, фӕнысан кодта Бутаты Хъасболат.